Bangso kenam kelang chari atum pen pherangke amei kepha. Bokajan LAMPS alongle along BJP asai hem kekimji aphan mondol banghini kahumri dam. Nilip along Money Wise asai hem kangpu. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Ilitum Karbi Anglong alongle along birik, hanso, nempo, tharmit pen chenglok kaprek kaprek katiki ason dovai kipi ave pu pen kemepik ajok hong anta ledam bomlo. Laso pen ajok Karbi Anglong ahanso abangke nongjumisi chethang bomlo. Bangso ajok Karbi Anglong along hanso, tharmit, birik, nempo nangji pusi hong mate angtan atum ta kiri asonsi nonke dobomlo. Kedamtang Jangmipo niphai 11 arni Longnit hanso kangton asai hem along Inglongpo hanso kenam kelang chari atum pen hanso kenam pen kejor anam lapen katikiji aphuthak pherangke amei kangni asai dengpon. Pherangke amei along Joysing Kramsa pen kepachinipon atengke Singhason Khonbamon ahanso keme-o pen ajok Assam chot kali India pen angtan anta ledamlo. Bonta lapu-an ahanso Karbi Anglong pen angtan kepon mate kenampon setame Karbi Anglong Autonomous Council pen TP challan kavedet pen ajok Nagaland TP challan pensi pon nangkoklo. Laso ajok revenue ke Nagaland alongsi ledam ronglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bangso aphuthak jongsi prapjin pen dengponlo pulote revenue ke KAAC alongsi vangpo. Athe nonke Karbi Anglong along ta hanso katiki aphai nangbat bomtanglo pusi pherangke amei along ningjepon. Hanso non ta jo LP 35 damtanglo, pan a-revenue ne bangsi longronglo. Lasi neli ke la ilitum Singhason EM, Agriculture EM lapen ke la Karbi Anglong CEM lapen ke MP sir Horen Sing Bey alanglitum sepatu sepatu la ladak transportation putu hala truck isi hedi truck parking aphan nangkokji, laso appeal ta nangji, lasi laso ti nangji lapen ke laso a-license abangke Nagaland pen papi longledet nangji. Labangke Karbi Anglong pen vek nangji. New abangke council aso along vek nangji lapen ke amen ta Karbi Anglong pen vek nangji. Diphu Karbi Anglong pen vek nangji. Lasi non ke jo Nagaland pu klang ta ta. Ama eme kang chelang ta chelang ta. Anparta nonke Karbi Anglong along ta hanso katiki arat atum aphan hanso kachojor cholangji adim, lapuson Karbi Anglong along along tin ta bipon pen rat atum chojor cholang aphan kepajoi ke pen ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Agriculture EM Amarsing Tisso, Sangpi Nirola Phangchopi aphan kachoro pajirpon. Nelitum ke emethang pini pensi chodun bomlo, choklemdun bomlo te ilitum Sir Amarsing Tisso, Agriculture EM, alangliphan amahang lang nangkok, lapen nelitum alangli mahang pensi ilitum karjapdun long, lapen kangnidun long ajoine, lapen Tuliram, CEM Tuliram Ronghang sir, alangliphan ajoine pensi ilitum pini laso Karbi Anglong arat la-an kachethang lo, lapen ke laso hanso kenam aphanta production kepipo alanglitum aphan, lapen ke Sangpi Nirola Phangchopi, alanglitum bang kethom aphan nelitum Singhason arat mate la Karbi Anglong arat ahin pensi, neli ahin pen alanglitum aphan suri suri kardom ta pilo. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong ahanso anparta Singhason Khonbamon ahanso ke kenangnedetji puke alamsi ave. Ilitum Karbi Anglong along katiki alongle ave puke chethandam joklot lang. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong arat do-an atum ta hanso chot kali birik, nempo, hanjang lapen jangmilen lahai ta klempon nangpo. Non ta kachepaduk atum ke tangka ta longlo. Lata bang akhei kalilo, ilitum Karbi akheilo. Lasi ilitum akhei ta selet lepin pensi keklem chepaduk nangpo pusi pherangke amei along ningjepon. Singhason mate, ladak la or Singhason lo, la Thenbung punon, Jelenbung punon, la Mankro punon, lapu Singhason punon, Langbrek athoi la havar isi atum aphan la katiki, hanso lapen nempo, tharmit, ba lapen abehere, nane ke hanjang milen tangho, nane ke hanjang tangho, lahai katiki atum aphan abangke neli choningrilo. Klem pame nangpo moning pen abangke. pining ta kisuman atum chepaduk atum, kisuman atum non tangka penang long rinti lo ili Karbi atum ta. Nelitum abang ta dak kedo atum ta ning arong pikpiklo, alangli Kramsa Sangho pen ta, kaita basi ingnek mon man lo. Mane pi apotlo ma pulo tangte bang akhei le kecholong kali, itum Karbi akhei atum si kecholong. Lasi ador ta longlo. Kedamtang apor ahut Hanso anam jumpik, laso ajok katiki aphai ta jumpik anlo. Bonta penang abangke anam karlubom asonsi dolo. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong arat anparta Singhason khonbom an arat atum Hanso katiki abangke seret le dai nangpo puta Jameson Teron pen ningje ponthu. News report, Karbi Anglong Live. Bokajan MAC constituency angkang Sukhanjan along kedo Bokajan LAMPS Cooperative Society alongle along BJP asai hem kekimji aphan pura Diphu ARO asai hem pen banghini longle amondol atum adim humri damsi longle kelang charidam. Bokajan ahavar along BJP asai hem kekim kerangji aphan longle long athai avedet loma? BJP rat chari asong atum Bokajan along lapu-an ke-ong angbong penta methang asong apharman longle chipidetji pu abang avedet loma? Laso ajok ningkan ko-an pen lone madu arat chari asong atum klemklepin asaisi BJP rat chari asong atum klem pangcheng pondet poma? BJP arat atum longle kipi abang kavedet ajok tong saikam atum ningkan ko-an pen lone kedo kepathirtang alongle alongsi kacheraiji aphan kabor-i ponma? Ahok, Karbi Anglong BJP arat chari asong atum methang asong asai hem kemesen donangji pura MAC constituency tin along ta kekim ponrepji aphansi mang ponlo. Lapen kekim asai setame pangcheng ponbomlo. Bonta Bokajan constituency along BJP asai hem kekim kerangji abangke sorkar asai hem alongle alongsi kimrangsi BJP rat chari alongle kacheraiji aphansi keklemrong asonsi theklong. Athe pini bangso Bokajan LAMPS along bangso alongle amondol atum adim along an paledamsi longle kelang asai dengpontanglo. Lapuson ahut Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Inghi, chunbang Samson Timung lapen Vice Chairman Horen Ingti atum chetongdunsi chethan chingvai padodunlo. Bangso ahut Bokajan LAMPS ahin penke BJP asai hem kekim ponji aphan ke longle pi thekthelo pusi klardak pen pachinidun. Athe laso Bokajan LAMPS alongle aphai nonke kotha throk anvetlo. Lasi laso along BJP asai hem jongsi kim pondet pulote adim amatsi avelo. Lasi ajat pen non longle abangke pi thekthelo pusi than pachinidun. Bangso longle along abangke ason ason asai kedeng ponji aphan dolang puta than pachinidun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar mate Nilip havar, Nilip block asai hem adung along ta rong rup arat atum aphan bank asai keklem kachinine pen danglok insurance ningkan 18 pen ningkan 60 arta atum aphan tangka kethap mate tangka kabirti asai do-an rat aphan kepachini ponji aphansi bangso avarsai ingpu ponlo. Pirthe kethe kere aphai nangke-ongbom apor ahut pusitame ke-ongdung adim along bank avarsai kave pen ajok penang an tangka kachothap damji aphan akatora do. Bangso akatora pen rat aphan kapajok ponji aphan pura Nilip constituency along pini Money Wise ingpu pontanglo. Bangso Money Wise lake isi rong rup arlo kedo jasemet bank kachinine arat atum aphan kepachini pameji aphansi varsai piponlo. Aphrangsi Karbi Anglong Live abirta kelang arat aphan neli ahin pen kardom pijirlo, kardom, neli men Samson Koiramaji pen, lapen non neli kevang laheno Nilip ahavar alongsi non neli kedo. Nilip Development Block adung along akhai Mohan Hanse ahem alongsi nelitum non nanghumrilo. Labangso nelitum nanghumri nangkok alongsi laheno. Te Karbi Anglong ahavar ta East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong sitame Money Wise pu a-center kami longthom an pontanglo. Lasi pini ke Nilip alongsi labangso Money Wise asai kami pontanglo. Lasi Money Wise kangki athe kopima lapen labangso Money Wise along kosonsi rat atum anle longdunji ma labangso alamthe, center manager khai Sir Amarjit Bey nelitum do, lasi alangphan le kenangji an alangli ahin pen klardak alam kethan pon aphansi neli pon. Mo pen nangli karjupon dolo, bank chikupik jalong kedo arat le nang sami le tuma longdet dolo kote koson lo. Lasi nelitum akam abangke, Last mile an pali nangpo mane bank kan kelo mane di mata nelitum ladak mane tangka nangpo mane, nelitum la tangka maha kirim kirim koson nangji dak koloso along si nelitum bidun ta kirim nang, guru koson si nangji pen nanglo, ason ason la sorkar pen scheme, rong baru pali aji masi labangso Center for Financial Labangso Money Wise kangpu asai along kachetongdun alohi sarpo, West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Chief Lead Bank Manager chetongdunsi, rong rup arat atum aphan tangka kepalong lapen kirim kibi pon nangji aseke piponsi, lapen tangka jongsi ilitum ahokpet pen kirim kibi chere thek pulote, thoi kedo arat atum chot kali, ilitum inglong arlo sorkar avoreng avarsai avedet puseta ilitum bang bang ason hem rit chingthur pon thekji pusi thanpon. Ilitum rong rup kedo kenang atum ke kachinine dolang apotsi neli lahai kapachini thekji aphansi neli hem kachepek. Te labangso pini pensi kechengsi lang ma sar dala? Pini pensi kecheng. Te labangso office ke pu Nilip along abang ke kechengsi lo ma la? Nilip, mane kethom a-block do Bokajan, Rongmongve, Nilip. Nilip. Mei along Nilip Assistant BDO Dhiren Terang, Nilip Block Coordinator Akash Hazarika, Data Entry Operator Rasinja Rongpipi, Field Coordinator Rejilin Terangpi lapen tebok terai atum pen bang thomkep sose atum chetongdun. Koilamathi pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM Sarupathar Mondol Committee atum chepatirpi ponsi pini Sangtihidi Senso Bey LP School ahem along ingdeng 44 Bharatiya Janata Party amahang kethek arni katalon amen pen Social Justice Week pu paman ponsi akejoi pen se kelang asai dengpon. Adap porphai kep apor pen BJYM Sarupathar Mandal Committee amaiphu Anil Tokbi pen kachepahemphu amei along chunbang Dhoniram Singnar pen alohi kepachini apor enponlo. Kachopha alohi aman pen Sarupathar VDC Chairman Selarson Rongpi, chunbang Jandaram Bey lapen medical team pen Doctor Minder Ingti, pharmacy pen Navya Jyoti Konwar, lab technician pen Mahendra Gogoi, Rakhlim Gogoi, ANM pen Parishmita Saikia lapen Poppy Deuri atum chetongdun. Kachetongdun alohi VDC Chairman Selarson Rongpi arideng pensi keso kelangji aphan ingpuponlo. Alangli pen lam kethanpon ke rong malom ason ason akeso do tahai. Seta kaduredet pen ajok doctor lapen hospital along an kedamji aphan tora chet tahai. Laso pen ajoksi penang atum ke hem pen barbedetsi keso pen chechak ada titi. Lasi lahai mathadamsi tebok het pen keso kachelang masaban ke avarsai longpon pu mathadamsi. Laso akejoi pen se kelang avarsai Sarupathar arat aphan vanpilo pusi ningjepon. Pini labangso keso kelangpon long lake kaprek kaprek akeso pen bang 120 sose abangphu bangphi atum aphan keso langpon longlo pusi BJYM Sarupathar Mandal Committee amaiphu Anil Tokbi pen pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Jangmipo niphai 12 Thelang arni, The Sydney Morning Herald pu abirta ahemtun pen kepachetakpon ateng ke, Myanmar military mate raikom saikhi atum pen Sagaing angkang along kedo Kanbalu pu ahavar along penang an rong rup keparlupon along sining angsong pen katengkhengpon mate air raid keparlupon ajok bang 100 sose phisar phusar pen klemsomar atum apran kedam nang. Labangso sining angsong pen bom kepaklo ajai me kepangchengpon lake Jangmi niphai 12 arni Pajigi arong along People's Administration Team asaihem kangpupon apor ahut pachetongdunsi adap porphai 8 malom pen military junta ahin pen bom pakloponlo. Labangso bom paklo tangdet pen aphi Myanmar military junta lamchai sarpo Zaw Min Tun ahin pen kethanpon ke, labangso bom kepaklopon pen apran kedam atum angbong penang an ke military ajakong pen kecharipon kekroidunde atum lapen penang an atum ke rong rup aso atum puta thanpon. Myanmar adet along hini angdeng kethenei arongsopi lake Sagaing ahavar along kedo Mandalay arongsopi henlo. Labangso arongsopi along Myanmar along military atum kechari kepangchengpon arni pen amatsi kachedondunde ajok ingtangkring pen kachesong dobom vangbomlo. Pherangke atum adim aklong an kepale pen birta kirip damlong ateng ke, labangso kithi aphai la-an kebatpon arai lake air strike ajok kali. Bonta halabangso ahut mines lapen hele aphelo kepangsom adim along bomb keklo pen kangbopon ajoklo pusi angthek longponlo. Lasonsi halapu United Nations akehoi Volker Turk ahin pen setame ningje pen pinremdunlo. Alangli kepachinipon ateng ke non apran kedam atum along lo kecharli osomar, so-arlo, oso kachopathi atum arleng kesar pen chenglok klimsomar atum setame apran kedam nangdolo. Pirthe adang along hamphang asong atum bangso aphuthak along ahokpet akangsai kepalongji aphan ardi pidun nangji puta ningjeponthu. 2021 aningkan pen military junta atum Myanmar adet along chariponlo pu pen ke Jangmi niphai 12 arni henlo ahir kangtangnei katengkhengponlo. Military junta aphan kekroikre mate kachedondunde atum arideng risim ajakong setame kebatponbom kethekponlong ajok raikom saikhi atum armu kachepa-ong lapen air strike setame sai jokje padopon nangkoklo. Rat atum pen administrative asai hem kangpupon ajoksi military junta atum jakong chepherangdunlo. Labangso air strike padodundet pen aphi arong pen amatsi achet abet angselo. Akimi kangpupon asai hem setame anujok arjap longlangsi thekponlongchotlo. Raikom saikhi atum Myanmar adet along chepahemphupondet pen pro democracy forces mate rat ajakong aning kehang asong lapen kheiso kedo-an chingrumpetsi labangso raikom saikhi atum kacheraidet anghoi pen kepakloji aphan pura aphong aphong ingtangkring pen kachesong kangthurpon dolo. International Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.